Hilot na. Hilot na, baby, yun. Lagyan mo, go na. Dito, Zulu. Say hi. Hi. Na, love you. Hi. You. Say mommy. Mommy. Daddy. Daddy. Tita. Dada. Ati. Maghilot na dito. Uy. Very good, baby, ay. No, hindi dyan. No. Help mo si mommy, help. Help mommy. No. Kiss daddy. Say love you. You. Asan Ay, yung sis. I love? Asan yung I love? Kulang man to, anak. Oh, help mo si mommy, oh. Like this, oh. Massage daddy, oh. Oh. Oh, ganun, oh. Ah? Ah? Kawawa naman yung tatay. Nak! Mag-ano nga si daddy, oh. Oy, kiss mo na lang si daddy, kiss. I-kiss mo na si daddy, kiss. Kiss, daddy, kiss. Maka-daddy talagang bata, ba? Kiss, daddy, kiss. Sa lips man yun, nak. Nayak. Wait lang. Mapait yung kamay mo. May pangilot. Jesus. Jesus. Opo. Ano yan? Kiss daddy again. Kiss daddy, kiss. I love you. Say I love you daw. Nangilot dito daddy dako. Oh, hilot daddy, oh, hilot, oh. Oh, massage daddy, massage. Dito. Massage mo si daddy. Sus, yung buyo guys, sus. Be. Bukod ka naman ka ko. May binili ako sa asawa ko, guys. Ito yung cotton sando na napakaganda. Ayan, ito po yung print niya. Ayan lang siya. Napakamura lang nito, guys. 3 piraso agad yung marireceive mo. Ayan, magmukha na po talagang tao yung asawa nyo, guys. Lalong-lalo na kapag ito po yung pinasuot nyo na sando. Ang ganda niya, guys. Bukod ka naman ka ko. Ang mura nito, guys. Parang hindi siya nasasayahan, guys. Kasi, tingnan nyo. Binilhan ko siya ng sando para naman hindi niya na-appreciate kasi malungkot. Biro ka lang. Guys, ang mura nito, talagang sobrang pugi ng asawa mo, guys. Lalong-lalo na kapag ito yung pinasuot mo sa kanya. Tingnan naman yan, grabe. Ayun, ang sexy, guys. May abs, guys. Yan. Guys, nasa Yellow Basket ko lang yung link sa mga gusto may check out nito.